Ib, yog yus tsis tau los mus ntseeg Yexus es yus thov Yexus puas yuav teb yus cov lus rov qab os tij? Thov teb. Lo lus nug hais tias yog yus yog ib tug uas tsis tau ntseeg Yexus es yog yus thov Vajtswv lossis thov Tswv Yexus, nws puas yuav teb yus tej lus thov rov qab? Lo lus teb, Vajtswv lossis Tswv Yexus yeej teb koj tej lus thov kawg na, txawm yog koj tsis tau ntseeg los xij yom. Tej zaum peb sawv daws yuav xav hais tias Vajtswv tsuas teb cov ntseeg tej lus thov luas nkaus xwb, tiam sis ntshe Vajtswv tsis teb cov uas tsis tau ntseeg tej lus thov. Tiam sis nws tsis yog li ntawd yom. Vajtswv yeej teb sawv daws tej lus thov tib si, txawm yog hais tias hnub no koj txawm yog tus ntseeg thiab tus tsis tau ntseeg los xij. Tsuas yog hnub no koj yeej ntseeg hais tias yeej muaj Vajtswv, yeej muaj tus tsim ntuj tsim teb, vim Vajtswv yeej hlub tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus, tsis xaiv leej twg ntsej muag li. Nws yeej mloog ntsoov txhua leej txhua tus tej lus thov. Vaj Lug Kub Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 10 nqi 34 thiab 35 hais li no hais tias, Petus pib qhia rau lawv hais tias, Nim no kuv paub tseeb hais tias Vajtswv tsis xaiv leej twg ntsej muag, txawm yog haiv neeg twg los xij. Vajtswv lees yuav txhua tus uas hwm Vajtswv thiab ua haum Vajtswv siab. Vaj Lug Kub Vajtswv Ntuj Yawm Saub txoj lus ntawm no yeej qhia tseg hais tias Vajtswv yeej tsis xaiv leej twg ntsej muag li, tsuas yog tus ntawd yeej hwm Vajtswv ua haum Vajtswv siab xwb, ces Vajtswv yeej teb tus ntawd tej lus thov huv tib si, txawm yog hais tias nws yog tus ntseeg thiab tsis tau yog tus ntseeg los xij. Vaj Lug Kub Vajtswv Yawm Saub txoj lus qhia ntxiv nyob rau ntawm Loos tshooj 10 nqi 13 hais li no hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias, txhua tus uas thov tus Tswv pab yuav dim. Vaj Lug Kub nyob rau nqe no qhia hais tias, txhua txhua tus tsis hais cov ntseeg lossis tsis ntseeg, yog leej twg thov Vajtswv pab rau nws ib yam dab tsi twg, Vajtswv yeej teb tus ntawd tej lus thov. Phau Vaj Lug Kub qhia ntxiv nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqi 14 hais li no hais tias, yog nej tuav kuv lub npe thov kom kuv ua ib yam dab tsi, kuv yuav ua yam ntawd rau nej. Vaj Lug Kub nqe no yeej qhia tib yam nkaus li ntawd hais tias, yog peb tuav txog Vajtswv Yawm Saub Tswv Yexus lub npe thov ib yam dab tsi twg ntawm Vajtswv, Vajtswv yuav ua yam ntawd lossis yuav pub yam ntawd rau peb tib yam nkaus. Tiam sis yam ntawd yuav tsum yog yam uas haum Vajtswv siab xwb, ces Vajtswv yeej teb koj tej lus thov tib yam nkaus.